Hello friends, aji toh cake banai na sabo de, first time. Kina hobo najane. Hoile butter cake, butter cake banabo. Etu sob ready kurina ase, ekta ekta para dekhai dibo ami. Na, sob ase. Ekbar bi thik para banai na sai na de. Okay, start kuribo de. Etu je hoile butter toh ase. Etu thik para stir kuribo. Ekdam creamy olai dibo. Manu khan toh machine para bi mix kore, mixer para. Hoile bi eneka hath para hoile bi eku nohoi. Mixer bi ase, hoile bi hath para kora etia toh. Kati kati na dekhabo, short short para. Etu ase. Sugar, sugar bi thale, hoile bi sugar nathalibo aji toh. Etu khan bi sob sugar ase. Etu karne sugar toh nathalibo. Piche te etu mix kuribo. Etu flour toh ase. Flour toh ase. Etu baking powder. Salt bi olop thali dibi. Baking powder dhalibo. Mehen nohoi, mix kuribo. Asol toh chutney te dhali na. Chutney te dhali na ena filter kore. Thik para mix up kuribo dibo karne. Hoile bi etu para hoile bi hoi jabo, aram se hoi jai. Ami khan sob machine ke depend nokore. Hath pa korile mitha ase. Olop deri toh kore de toh mix up kura toh. Olop deri kuribo lage. Sob ke mix up kuribole. This is first time I'm making cake. Let's see how it will come out at the end. Deri kuribo. Etu bi dhalibo toh. Walnut, cashew nut, almond, pistachios. Powder nohoile bi olop toh mehen kuri dibo. Etia toh anda dhalibo ite. Anda dhali na mehen kuri dibo. Ek bar dhalile bi eku nai. Manu khan toh duita, tinta, duita, tinta para dhali na mehen kuri na dekhai nai. Hoile bi ami toh ena nokore. Ki olabo sabo. Para tak toh try kuro na, Lina. Are. Wow, first class olabo de. Eman expensive ase. Too much. Nuts, walnut, pistachios. Sabi ne, wheat flakes. Etu khan sob ase de. Etu khan sob mix kuri ase. Aram toh machine para kura aram ase, hath bikhai toh. Wah. Acha, etia toh ki dhalibo? Etia etu dhalibo de. Etu olop olop para dhali na mix up kuribo. Ami etu banai na sabo, bhal olaise koile toh aro banana cake banai na dekhabo. Aji nohoi, alag din te. Wah, full hoise. Milk olop dhali dibo. Heavy hobo ase de. Mix kuribo. Bishi deri mix kure de. Bishi dukh pai. Etia toh sweets ki ki khan dalibo. Vanilla. Wah, bas. Sabole de moja olaise de. Khabole kina hobo najane. Mix nuts. Butter toh hoile, salt di hoile toh salt toh nadhalibo lage. Aro plain butter hoile toh salt olop dhalile bi eku nohoi. Bah! Sorry. Yate para kuribo de. Olive oil, virgin olive oil. Mix. Wah! Pakka Italian khan la nishina labo de. Ready! Etia toh oven te dali dibo. Oven te dali di ase. Kina hobo sabo. Chalo, close. Start. Maiki para Crocs company chappal online para kini dise, etu dekhai dibo. Side para na ase. Duita te 5K para loise koise. Offer de. Ami toh boga toh khushi pai de, tai green te kini dise. Hoile bi upai nai. Lagabole bishi comfort ase de. Bishi halka ase. Apni khan bi sai sabi. Cake toh progress te ase. Almost done. Eman lal toh howa nai. Rukhibo lagibo olop time. Done. Bona khatam hoise, olop thanda hoise. Thanda kuribo dise. Etia toh sai sabo dei. Deadly good. Tasty. Taste kuri sabi. Bishi expensive ase. Very expensive, okay? Try it. Anyway, thank you so much for watching. Ami la channel subscribe nokura khan toh, kuri na nathaka khan toh, please, please, request kuri ase, subscribe kuri dibi de. Hi, thank you.